Le sang goûtait encore de la lèvre fendue de Julien quand il me fixa. Les yeux vitreux. Depuis le lit d'hôpital. Et murmura, Benjamin. Mon amour. Pourquoi m'as-tu laissé tomber? J'eus l'impression que le monde s'effondrait sous mes pieds. Car cet homme, qui m'avait traîné en justice pour ruiner ma vie, me prenait maintenant pour son amant perdu. Et le pire, c'est que, dans ce chaos, une partie de moi voulait que ce soit vrai. La pluie martelait les vitres de l'hôpital Saint-Louis comme un accusateur impitoyable. Rappelant à Benjamin que Paris, cette ville des amours éternels, pouvait aussi être un bourreau sans pitié. Il se tenait là, immobile dans le couloir aseptisé, les mains tremblantes serrées autour d'un café tiède qu'il n'avait pas touché. L'avocat qui l'avait poursuivi pour diffamation à un procès qui avait failli le laisser sans un sou gisait maintenant dans cette chambre. Amnésique, les yeux perdus dans un vide que seul Benjamin semblait pouvoir combler. C'était absurde. Presque shakespearien, Julien Moreau. L'homme aux plaidoiries acérées comme des lames. Ne se rappelait rien de sa carrière fulgurante. De ses clients influents. Ni même de la haine qu'il avait nourrie pour Benjamin. Mais lui, Benjamin, il se souvenait de tout. De la manière dont Julien l'avait accusé publiquement d'avoir saboté son affaire. De l'avoir traîné dans la boue des tabloïds parisiens. Affirmant que Benjamin, un simple journaliste freelance, avait inventé des rumeurs pour discréditer son cabinet. Le verdict avait été mitigé, Benjamin avait évité la prison. Mais perdu son travail. Ses amis. Et une partie de son âme. Pourtant, quand l'infirmière avait appelé à un numéro inconnu, une voix pressante, Benjamin avait accouru sans hésiter. Pourquoi? Était-ce la culpabilité? Ou quelque chose de plus profond? Un fil invisible tissé dans les nuits solitaires où il relisait les articles sur Julien. Fasciné par cet homme qui le haïssait avec une telle intensité? À présent, assis au bord du lit, il observait Julien, ses cheveux châtains en désordre sur l'oreiller blanc. Sa mâchoire carrée ombrée d'une barbe naissante. Et ses yeux verts. D'habitude si calculateurs. Maintenant doux comme un étang au printemps. Raconte-moi. Benjamin. Avait dit Julien d'une voix rauque. Sa main effleurant celle de Benjamin comme si c'était la chose la plus naturelle du monde. Raconte-moi notre histoire. Pourquoi est-ce que je sens que tu es la seule encre dans ce brouillard? Benjamin déglutit. Le cœur battant. Il improvisa. Bien sûr. Pas la vérité, oh non. Pas cette guerre froide qui les avait opposés pendant des mois. Il parla d'un amour fictif, né dans un café de Montmartre. Sous les regards complices des artistes de rue. On s'est rencontrés par hasard. Julien. Tu défendais un client. Moi je couvrais l'affaire pour un magazine. Tes arguments m'ont subjugué. Après l'audience, tu m'as invité à boire un verre. Et là, il s'arrêta. Voyant Julien sourire faiblement. Un sourire qui creusait des fossettes inattendues sur ses joues. C'était faux. Tout faux. Mais en le disant, Benjamin sentit une chaleur traîtresse monter en lui. Julien serra sa main plus fort. Et ensuite, on a voyagé. N'est-ce pas? Je me souviens de la mer. De tes lèvres salées. Benjamin hocha la tête, inventant des souvenirs volés à ses propres rêves, des escapades à Nice. Des nuits dans des hôtels bohèmes de la rive gauche. Des promesses chuchotées sous les étoiles. Les jours suivants furent un tourbillon.
Julien sortit de l'hôpital avec une ordonnance pour du repos et une amnésie sélective qui défiait les neurologues. Il ne se rappelait rien de sa vie professionnelle ni son cabinet à 2 pas du palais de justice. Ni ses ambitions qui l'avaient poussé à 35 ans au sommet des avocats pénalistes parisiens. Mais Benjamin était clair comme un phare dans la tempête. Mon amour, l'appelait-il. Et chaque fois, c'était une flèche en plein cœur. Ils s'installèrent chez Benjamin. Un petit appartement exigu dans le Marais. Avec ses poutres apparentes et ses livres entassés comme des remparts contre la solitude. Julien, en convalescence, errait nu-pied dans la cuisine, préparant des omelettes maladroites en chantonnant des airs de Brel. Tandis que Benjamin, feignant la normalité, tapait frénétiquement sur son ordinateur, cherchant du travail en freelance. Mais la fiction avait ses fissures. Une nuit, alors que la lune filtrait à travers les volets, Julien se glissa dans le lit de Benjamin. Son corps chaud pressé contre le sien. « J'ai peur. » Ben, murmura-t-il. Sa voix brisée par une vulnérabilité que l'ancien Julien n'aurait jamais tolérée. Benjamin, le souffle court, hésita. Puis, comme si un sort l'envoûtait, il se tourna, effleura la nuque de Julien du bout des doigts. Et leurs lèvres se rencontrèrent. Ce n'était pas un baiser de comédie, c'était un feu qui consumait les mensonges. Les mains de Julien explorèrent son dos, traçant des cartes invisibles de désirs refoulés. Et Benjamin se perdit dans cette étreinte, oubliant pour un instant le procès, les accusations, la haine. Ils firent l'amour lentement, avec une tendresse qui contrastait avec la violence de leur passé réel. Julien gémissait son nom comme une prière. Et Benjamin, les larmes aux yeux, se demanda si ce n'était pas le début d'une rédemption. Pourtant, le doute s'insinuait. Les amis de Julien, ou plutôt, ses collègues commençaient à poser des questions. Un appel de son associé, Marc. Un homme sec et ambitieux aux tempes grisonnantes, Julien. Où es-tu? Le cabinet croule sans toi. Et ce Benjamin? Qu'est-ce que c'est que cette histoire? Julien raccrocha. Confus. Mais Benjamin vit l'ombre passer dans ses yeux. Il décida d'approfondir le mensonge, emmenant Julien en promenade le long de la Seine, où ils s'assirent sur un banc, main dans la main, regardant les péniches glisser comme des souvenirs effacés. Souviens-toi. On venait ici pour s'embrasser en cachette, dit Benjamin. Et Julien rit. Un rire franc qui fit fondre la glace autour du cœur de Benjamin. Mais au fond de lui, une voix hurlait, et si la mémoire revenait? Et si tout cela n'était qu'un interlude cruel? Les semaines passèrent. Et leur routine s'installa comme un cocon fragile. Julien, privé de son identité professionnelle, redécouvrait le monde avec l'innocence d'un enfant. Il lisait Proust dans le parc des Buttes-Chaumont, cuisinait des ratatouilles approximatives en écoutant du jazz de Sidney Bechet. Et chaque soir, il attirait Benjamin dans ses bras avec une urgence qui frôlait le désespoir. Tu es tout ce que j'ai. Ben. Ne me quitte jamais. Benjamin hochait la tête. Mais la nuit, seul avec ses démons, il fouillait les tiroirs de Julien récupérés de son appartement luxueux près des Champs-Élysées où il y trouvait des traces d'un homme impitoyable, des dossiers sur Benjamin, soulignés de notes venimeuses. Des photos de fêtes mondaines où Julien posait avec des conquêtes éphémères. Toujours des hommes. Mais jamais avec la profondeur qu'il offrait maintenant à Benjamin. Un après-midi pluvieux, alors qu'il flânait dans les allées du Luxembourg,
Julien s'arrêta net devant un kiosque à journaux. La une hurlait, « Affaire Moreau, l'avocat star de retour ?» Son visage pâlit. « C'est moi » demanda-t-il d'une voix chevrotante. Benjamin sentit son estomac se nouer. Il arracha le journal. Le fourra dans sa poche. Non. Ce n'est rien. Juste un homonyme. Viens. On rentre. Mais le mal était fait. Ce soir-là, Julien fouilla l'appartement. Trouva un vieux article sur le procès. Et confronté à Benjamin. Les yeux emplis de larmes. Pourquoi m'as-tu menti? Qui es-tu vraiment? Benjamin s'effondra à genoux. Avouant tout, le procès. La haine. L'amnésie qui avait tout changé. Julien recula. Le visage déformé par la trahison. Tu m'as utilisé. Comme un jouet pour apaiser ta culpabilité. Il partit en claquant la porte. Laissant Benjamin seul avec le vide. Les jours suivants furent un supplice pour Benjamin. Une descente aux enfers pavée de regrets et de silences assourdissants. Son appartement. Autrefois empli des rires inventés de Julien. Résonnait maintenant du tic-tac accusateur d'une horloge murale. Il errait comme un fantôme dans les rues du Marais. Évitant les cafés où ils avaient feint l'amour. Les ponts où leurs mains s'étaient entrelacées. Julien avait regagné son propre appartement. Ce loft impersonnel aux murs blancs et aux meubles design. Meublé de trophées juridiques plutôt que de souvenirs chaleureux. Marc, l'associé, avait pris les rênes. Bombardant Julien d'appels pour le ramener au bercail, « On a besoin de toi. Mon vieux. Oublie ce délire sentimental. Le barreau n'attend pas les cœurs brisés. » Julien. Lui. Luttait contre un océan de fragments. Des flashs lui revenaient par bribes, l'odeur de la salle d'audience. Le craquement du parquet sous ses pas assurés. Le goût amer de la victoire quand il avait presque écrasé Benjamin sous le poids de ses arguments. Mais entre ces éclats, persistait l'image de Benjamin non plus comme un ennemi, mais comme un refuge. Pourquoi? Était-ce l'amnésie qui tissait ce lien illusoire? Où y avait-il eu? Même dans la haine. Une étincelle refoulée? Julien se surprit à feuilleter d'anciens dossiers. Cherchant non pas la vengeance, mais des indices sur cet homme qui l'avait tant obsédé. Il trouva une photo volée lors d'une audience, Benjamin. Les yeux baissés. Mais avec une lueur de défi qui le fit frissonner. Pourquoi m'as-tu poursuivi avec une telle férocité? Se demanda-t-il. Ignorant que c'était la peur qui avait armé son bras, peur de l'attirance qu'il avait niée. Peur de ce que Benjamin représentait, un miroir de ses propres failles. Un amour interdit dans un monde où les avocats comme lui devaient être impeccables. Hétéronormés pour plaire aux clients conservateurs. De son côté, Benjamin sombra. Il perdit les rares piges qu'il avait décrochées. Hanté par des nuits blanches où il revivait leur nuit d'amour. Le corps de Julien contre le sien. Chaud et vulnérable. Il appela des amis ou ce qu'il en restait. Mais personne ne voulait entendre parler de rédemption. Tu l'as manipulé. Ben. Laisse-le tranquille. Lui dit son ancien éditeur au téléphone. D'une voix lasse. Seule une lettre anonyme glissée sous sa porte le tira de sa torpeur, reviens. J'ai besoin de comprendre. J. Le cœur battant. Benjamin se rua chez Julien. Ignorant la pluie qui trempait son manteau. La porte s'ouvrit sur un Julien échevelé. Les yeux rougis par l'insomnie. Sans un mot, il l'attira à l'intérieur. Et ils s'effondrèrent sur le canapé en cuir froid.
Les mots jaillirent comme un torrent, Julien avoua ses flashs de mémoire. La confusion qui le rongeait. Et cette attraction inexplicable pour l'homme qui avait été son bourreau. Je te hais pour le mensonge. Mais je t'aime pour les souvenirs que tu m'as donnés. Même faux. Benjamin pleura. Confessant à son tour, la fascination mutuelle qu'il avait sentie dès le premier regard en audience. La manière dont les attaques de Julien l'avaient blessé parce qu'elles touchaient une vérité enfouie au son désir pour cet adversaire implacable. Ils s'embrassèrent alors. Non pas avec la tendresse des débuts. Mais avec une passion furieuse. Mélange de rage et de besoin. Les vêtements volèrent. Leurs corps se heurtèrent dans une danse primitive. Griffures et morsures témoignant de la tempête intérieure. Julien, dominant, plaqua Benjamin contre le mur. Ses lèvres traçant un chemin de feu sur sa peau. Tandis que Benjamin, abandonnant toute résistance, se livrait entièrement. Gémissant des aveux entre deux souffles, je t'ai voulu dès le premier jour. Mais la réconciliation fut éphémère. Le lendemain, Marc débarqua sans prévenir. Un dossier sous le bras. Julien. On a une grosse affaire, corruption au ministère. Tu es le seul à pouvoir la plaider. Et ce. Il jeta un regard dédaigneux à Benjamin. Assis à la table du petit déjeuner. Point ce journaliste. Laisse-le au bas-fond. Julien hésita. Le conflit intérieur visible sur son visage. Benjamin sentit la jalousie l'envahir pas envers Marc. Mais envers cette vie que Julien réclamait. Une vie sans lui. Reste avec moi. Murmura-t-il plus tard. Dans la chambre. Leur corps encore emmêlés dans les draps. Julien soupira, je dois essayer de me rappeler qui j'étais. Pour nous. Benjamin acquiesça. Mais le poison du doute s'était insinué. Les semaines suivantes virent Julien replongé dans son monde. Il reprit le cabinet. Ses plaidoiries regagnant leur tranchant légendaire. Les dîners mondains recommencèrent, cocktail au Fouquet's. Où il posait avec des politiciens bedonnants. Riant à des blagues misogynes pour sceller des alliances. Benjamin. Relégué à l'ombre. L'attendait dans l'appartement. Cuisinant des plats solitaires qui refroidissaient. Leurs rendez-vous devinrent sporadiques, un baiser volé dans un taxi. Une nuit volée entre deux audiences. Julien changeait sous ses yeux, l'amnésie s'estompait. Ramenant l'homme ambitieux. Calculateur. Un soir, après une victoire en cours, il rentra ivre. Les yeux brillants. J'ai tout retrouvé. Ben. Le procès. Ta trahison. Mais. Il s'interrompit. Attirant Benjamin contre lui. Leur étreinte fut mécanique. Presque punitive. Julien murmurant des mots doux entrecoupés de reproches, tu m'as brisé. Mais tu m'as sauvé. Le point de non-retour arriva lors d'une soirée au Louvre. Organisée par le barreau. Julien y parut au bras d'un jeune procureur. Un bellâtre aux cheveux gominés nommé Antoine. Un allié stratégique. Benjamin. Invité par Pitié. Lévi dansait sous les lustres. Les mains d'Antoine trop possessives sur la taille de Julien. La jalousie le consuma, il s'enivra de champagne. Puis confronta Julien dans un couloir désert. Orné de toiles sombres de Caravage. C'est ça. Ta vie? Des masques et des amants de façade? Julien. Les joues empourprées. Le giflard, un geste impulsif. Vite regretté. Tu ne comprends pas. C'est pour survivre dans ce monde. Toi.
Tu es une faiblesse. Les mots frappèrent plus fort que la main. Benjamin partit en trombe. Le cœur en lambeaux, ignorant les regards curieux des invités. Seul dans la nuit parisienne. Il erra jusqu'au Pont-Neuf, où la Seine charriait ses peines. Un appel de Julien. Larmoyant, reviens. Je t'en prie. Antoine n'est rien. Mais Benjamin raccrocha. La trahison, cette fois la sienne bouillonnant en lui. Il décida de contre-attaquer, il contacta un ancien collègue. Un hacker discret. Pour fouiller les dossiers de Julien. Ce qu'il trouva le glaça, des preuves que Julien avait manipulé des témoins dans leur propre procès. Pour le discréditer davantage. Pire. Des mailles intimes révélant que Julien avait, avant l'accident, fantasmé sur lui dans des confessions privées à un thérapeute. Je le hais. Mais je le veux. C'est ma malédiction. Benjamin hésita. Puis envoya anonymement ses fichiers à Marc. Semant le chaos au cabinet. Le scandale éclata comme une bombe dans le ciel parisien. Un feu d'artifice de ragots et d'enquêtes internes. Marc convoqua Julien dans la salle de réunion aux baies vitrées dominant la scène. Son visage habituellement impassible maintenant tordu de fureur. Qui a fait ça? C'est mais. C'est du chantage pur. Et ce lien avec le journaliste Benjamin, c'est lui. N'est-ce pas? Julien, assis raide sur sa chaise en cuir, sentit le monde basculer à nouveau. Les fragments de mémoire qu'il avait reconquis, ses victoires en cours. Ses alliances fragiles semblaient maintenant des illusions fragiles. Il n'y a. Bien sûr. Mais les doutes s'insinuèrent, Antoine. Ce procureur ambitieux avait déjà pris ses distances. Murmurant à l'oreille de tous que Julien était, instable. Sentimentalement compromis. Le barreau ouvrait une enquête, les clients fuyaient comme des rats d'un navire en péril. Julien rentra chez lui. Le loft qui lui semblait maintenant une prison dorée. Il appela Benjamin. Encore et encore. Tombant sur une messagerie impersonnelle. La colère le submergea, il m'a trahi. Après tout ce que j'ai risqué pour lui. Mais sous la rage bouillonnait une vérité plus profonde, l'amour. Ce monstre imprévisible qu'il avait arraché à son armure d'avocat invincible. Il se souvint. Non pas d'un flash médical. Mais d'une révélation viscérale, lors du procès. Il avait vu Benjamin non comme un adversaire. Mais comme un égal. Un homme dont les yeux bleus perçants le défiaient d'une manière qu'aucun client n'avait osé. La haine n'avait été qu'un voile sur le désir. Un mécanisme de défense dans une profession où l'homosexualité, bien que légale, restait un tabou murmuré dans les couloirs feutrés. Pendant ce temps, Benjamin se terrait dans son appartement du Marais. Un verre de vin à la main. Fixant l'écran où les gros titres défilaient, l'avocat Moreau impliqué dans un scandale personnel. Il avait agi par jalousie. Par vengeance, un écho du procès qui les avait unis dans la douleur. Mais maintenant, le remords le rongeait comme un acide lent. Que ai-je fait? Il revoyait Julien au Louvre. Vulnérable malgré son masque. Et son cœur se serrait. Incapable de résister plus longtemps. Il se rendit au loft. Frappant à la porte à minuit passé. Julien ouvrit. Les traits tirés. Une bouteille de cognac entamée sur la table basse. Tu viens admirer ton œuvre, cracha-t-il. Mais sa voix tremblait. Ils se disputèrent comme des amants maudits. Mots acérés volant comme des éclats de verre. Benjamin avoua tout, les fichiers. La jalousie. Le besoin désespéré de le garder à lui. Je t'aime.
Julien. Pas comme un faux amant. Mais comme l'homme qui m'a brisé et reconstruit. Julien. Les larmes coulant enfin. Le saisit par les épaules. Et moi? Je t'ai poursuivi pour te détruire. Parce que tu me faisais peur. Tu étais le premier à voir au-delà de mon rôle. Ils s'écroulèrent sur le sol. Enlacés dans une étreinte qui mélangeait pleurs et baisers. Leur corps se cherchant avec une urgence née de la perte. Julien. Plus doux cette fois. Explora Benjamin avec une révérence nouvelle. Ses lèvres effleurant chaque cicatrice invisible. Murmurant des promesses en français ancien. Poétique, tu es mon pari perdu. Mon amour volé. Leur union fut lente. Profonde. Un rituel de pardon où chaque caresse effaçait une trahison. Le matin apporta une trêve fragile. Allongés nus sous les draps de soie. Ils parlèrent pour la première fois sans mensonge. Julien confia son enfance dans une petite ville de Provence. Fils d'un père homophobe qui l'avait poussé vers le droit pour faire un homme de lui. Benjamin raconta ses propres luttes, un coming out tardif. Des amours éphémères à New York avant de s'installer à Paris pour fuir les stéréotypes américains. J'ai toujours voulu une histoire comme dans les films français au compliqué. Passionné. Dit Benjamin en riant doucement. Julien l'embrassa, la nôtre est un roman noir. Avec des rebondissements. Mais je ne lâche pas. Pourtant. Le monde extérieur ne pardonnait pas. L'enquête du barreau s'intensifia, Marc. Sentant le vent tourner. Accusa Julien de négligence. Le poussant vers la porte. Antoine. Opportuniste. Offrit son soutien, en privé, une proposition indécente dans un bar discret du quartier latin. Une main trop insistante sur la cuisse de Julien. Laisse-moi t'aider à oublier ce fiasco. On pourrait être parfait ensemble discret. Puissant. Julien le repoussa violemment. Le cœur gonflé de dégoût. C'est ça. Ma vie sans Benjamin? Des compromis sordides? Il rentra chez Benjamin ce soir-là. Résolu. J'abandonne le cabinet. On recommence à zéro. Benjamin. Ému. L'accueillit avec un dîner improvisé, escargots achetés au marché d'Aligre. Du vin de Bourgogne. Ils mangèrent en silence. Puis firent l'amour sur la table bancale. Riant des assiettes qui tintaient. Mais le havre fut de courte durée. Une lettre arriva, une plainte formelle de Marc pour diffamation. Basée sur les mêmes fichiers que Benjamin avait divulgués. Ironie cruelle, Julien était maintenant poursuivi. Comme il l'avait poursuivi jadis. C'est le cycle. Murmura-t-il. Serrant Benjamin contre lui. Mais cette fois. On le brise ensemble. Le procès s'annonçait comme un duel intime. Julien. Sans avocat ou refusant Marc. Se défendit lui-même. Transformant l'audience en une plaidoirie magistrale sur la vulnérabilité humaine. Messieurs. La mémoire n'est pas qu'un dossier, c'est un labyrinthe de cœurs brisés et de secondes chances. Benjamin assista. Le souffle suspendu. Voyant renaître l'homme qu'il aimait dans sa gloire. Mais au milieu des arguments, un flash traversa Julien, la nuit de l'accident. Non pas un simple crash de voiture, mais une dispute avec Marc. Des accusations de favoritisme envers Benjamin. L'amnésie avait masqué une tentative de suicide de Julien. Au bord du gouffre. Avait accéléré sur une route de banlieue. Fuyant ses démons. Ce soir-là. Après l'audience. « Julien confia tout à Benjamin dans un café enfumé de Saint-Germain-des-Prés.
J'ai voulu mourir parce que je t'aimais déjà. En secret. Le procès était ma façon tordue de te garder près de moi. Benjamin. Les larmes aux yeux. L'embrassa là. En public. Défiant les regards. Leur amour. Jadis caché. S'affirmait maintenant comme un étendard. Mais le climax approchait. Marc. Désespéré. Produisit une preuve fabriquée, un faux mail de Julien ordonnant la diffamation de Benjamin. Le scandale enfla, les médias titraient « Amour ou vengeance ?» L'affaire Moreau secoue Paris. Julien. Accusé de corruption. Risquait la prison. Benjamin. Rongé par la culpabilité. Envisagea de se sacrifier, témoigner contre lui-même. Avouer le hacking. Non. Trancha Julien. On affronte ça ensemble. La salle d'audience du palais de justice vibrait d'une tension palpable. Comme si les siècles d'histoire absorbés par ces murs de pierre ocre en retenaient le souffle. Julien se tenait droit derrière le barreau des accusés. Son costume sur mesure contrastant avec la pâleur de son visage. Tandis que le juge. Un homme aux lunettes cerclées d'or et au regard impitoyable. Feuilletait les pièces du dossier. Benjamin. Assis au fond. Serrait les accoudoirs de son siège en bois patiné. Le cœur cognant comme un tambour de guerre. Les flashs des photographes crépitaient dehors. Transformant leur drame personnel en spectacle public, un soap-opéra judiciaire à la française. Saupoudré de ragots sur leurs relations. Que les tabloïds qualifiaient de « passion toxique ». Marc. En tant que plaignant. Défila au pupitre avec une assurance feinte. Ses arguments ciselés comme des diamants taillés pour blesser. Monsieur le juge. Ces documents prouvent que Maître Moreau a abusé de sa position pour des motifs personnels. Motivé par une liaison scandaleuse avec l'accusé initial. Monsieur Benjamin Laurent. C'est une trahison du serment d'avocat. Julien. Les poings serrés sous la table. Écoutait sans broncher. Mais Benjamin vit la fêlure dans ses yeux, cette vulnérabilité qu'il avait découverte dans les nuits d'amnésie. Quand vint son tour de plaider. Julien se leva. Sa voix résonnant claire et assurée, « Honorable juge. La mémoire est une arme à double tranchant. La mienne m'a fui. Puis m'a ramené à l'essentiel, l'humanité derrière les lois. Ces allégations ne sont pas que mensonges, elles sont le cri d'un homme trahi par l'ambition. Marc n'agit pas pour la justice, mais pour sauver son empire branlant. » La cour bruissa, le juge fronça les sourcils. Mais accorda une pause. Dans les couloirs. Benjamin rejoignit Julien, qui s'appuyait contre un pilier. Le front moite. Tiens bon, murmura Benjamin, glissant une main dans la sienne, un geste osé. Vu les caméras. Julien sourit faiblement, pour toi. Toujours. Mais l'intermède fut bref. Antoine. Le procureur bellâtre. Surgit comme un spectre. Un sourire carnassier aux lèvres. Julien. Chéri. Tu aurais dû accepter mon offre. Maintenant. C'est trop tard. J'ai des témoins qui confirmeront tes écarts. Il jeta un regard lubrique à Benjamin. Ajoutant, et ton petit journaliste? Un appât facile pour tes faiblesses. Julien le gifla, un claquement sec qui fit taire le couloir. Sors de ma vue. Antoine. Notre liaison n'était qu'un calcul de ta part. Et tu le sais. Le procès reprit avec une férocité accrue. Marc produisit le faux mail. Un chef-d'œuvre de falsification numérique.
Julien. Acculé. Invoqua son amnésie comme alibi, comment aurais-je pu orchestrer cela si je ne me souvenais même pas de mon nom? Mais le juge, sceptique, ordonna une expertise. Benjamin, dans l'ombre, bouillonnait. Il savait que Marc avait corrompu l'expert à un contact glissé par Antoine. La trahison s'empilait comme des dominos, d'abord la sienne, puis celle de Marc. Et maintenant, l'ombre d'Antoine planant comme un vautour. Ce soir-là, après une audience épuisante, ils se réfugièrent dans un bistrot anonyme de Belleville. Quartier bohème aux murs couverts de street art. Assis à une table bancale. Un pichet de vin rouge entre eux. Julien craqua enfin. Je vais tout perdre. Ben. Ma licence. Ma réputation. Et toi? Si je tombe. Benjamin, les yeux brillants, prit sa main, alors on tombe ensemble. J'ai des preuves contre Marco, des enregistrements d'Antoine se vantant de la falsification. Ils passèrent la nuit à ourdir un contre-plan. Enlacés sur le lit étroit de Benjamin. Leur corps se cherchant comme un refuge contre la tempête. Julien, plus tendre que jamais, traça des motifs sur la peau de Benjamin avec ses lèvres. Murmurant, tu es ma victoire. Pas ces procès vides. Leur amour fut un baume. Lent et profond. Julien se perdant en lui avec une dévotion qui effaçait les ombres. Mais l'aube apporta la réalité, un appel anonyme pour Julien. Une voix déformée, abandonne. Où ton âme en paix. On sait pour le hacking. Le chantage les plongea dans l'abîme. Benjamin, protecteur, insista pour témoigner, je dirais que c'est moi qui ai tout fabriqué. Pour te protéger. Julien refusa. Furieux, non. C'est notre histoire. Pas un sacrifice. Le conflit les déchira, pour la première fois. Benjamin vit la peur dans les yeux de Julien, peur de la prison. Mais plus encore de perdre cet amour naissant. Ils se réconcilièrent dans une étreinte fiévreuse. Corps contre corps. Mais le doute persistait comme une épine. Le jour du verdict approchait. Et Paris semblait conspirer contre eux. Une manifestation pour les droits LGBTQ+ bloqua les rues près du palais. Un chaos de drapeaux arc-en-ciel et de slogans, amour s'enchaîne. Julien et Benjamin s'y mêlèrent incognito. Main dans la main. Sentant pour la première fois une communauté qui les enveloppait. Peut-être que c'est un signe. Dit Julien. Sa voix étouffée par la foule. Benjamin hocha la tête. Mais au fond, l'angoisse le rongeait. La nuit avant l'audience finale. Ils dînèrent sur le toit de l'appartement. Sous un ciel étoilé rare pour Paris. Julien cuisina un coq au vin parfumé à l'amour. Et ils burent à leur futur hypothétique. Si je survis à ça. On part. En Provence? Ou à New York? Pour ton accent yankee. Benjamin rit. Mais les larmes coulèrent. Leur nuit fut une célébration païenne, Julien. Possessif. Le prit avec une urgence qui frôlait la violence douce. Leurs cris étouffés par les coussins. Corps luisant de sueur. Je t'aime. Mon faux amant devenu vrai. Alta Julien. Et Benjamin. Au bord de l'extase. Répondit, pour toujours. Mais le matin. Le couperet tomba. L'expert. Corrompu. Valida le faux mail. Le juge prononça la suspension de Julien pour 1 an. Avec sursis et une clémence inattendue.
influencé par les manifestations dehors. Marc exultait. Mais Antoine, sentant le vent tourner, disparut dans l'ombre. Julien, libéré mais brisé, s'effondra dans les bras de Benjamin au sortir de la cour. C'est fini, mon monde. Benjamin, résolu, l'embrassa devant les flashs. Non. C'est le début d'une autre. Pourtant, la réaction en chaîne ne s'arrêta pas. Marc, vengeur, lança une plainte contre Benjamin pour hacking. La police frappa à la porte 2 jours plus tard. Menottes en main. Julien, impuissant, hurla « Prenez-moi à sa place !» Mais Benjamin fut emmené. Le regard fixé sur Julien à travers les vitres du fourgon. En cellule, il songea à leur histoire, de la haine à l'amour. Un arc brisé par les trahisons. Était-ce worth it? Se demanda-t-il. Le cœur lourd. Julien, seul, ourdit un plan désespéré. Il contacta un ancien mentor. Un avocat queer iconique du mouvement des années 80. Pour une contre-attaque. L'amour n'est pas un crime. Plaida-t-il dans une lettre ouverte publiée dans Le Monde. Le scandale bascula, l'opinion publique, touchée par leur histoire, exigea justice. Marc fut exposé pour corruption, Antoine arrêté pour falsification. Les menottes cliquetèrent comme un point final cruel quand on les ôta à Benjamin. 3 jours après son arrestation. Le commissariat de la rue de Rivoli, avec ses néons blafards et son odeur de café rance, lui sembla un purgatoire expié. Julien l'attendait dehors, sous un soleil timide de printemps qui filtrait à travers les nuages parisiens. Son visage illuminé d'un sourire las mais victorieux. C'est fini? Ben. Marc est fini suspendu à vie. Antoine chante comme un oiseau pour sauver sa peau. Ils s'embrassèrent là. Sur le trottoir bondé. Indifférents aux passants qui s'arrêtaient. Phone en main. Pour immortaliser ce moment. Les médias. Qui les avait dévorés? Les crachèrent maintenant comme des héros tragiques, de la cour à l'amour, l'affaire qui a changé Paris. Mais la victoire avait un goût doux amer. Julien, privé de sa licence pour 1 an, errait sans but dans la ville qu'il avait couronnée. Il vendit le loft, rangea ses costumes dans des cartons poussiéreux, et s'installa définitivement chez Benjamin non plus comme un invité, mais comme un partenaire. Leur appartement du Marais devint un sanctuaire, des livres de Julien entassés à côté des carnets de Benjamin. Des photos de 2 punaises au mur, une à Nice. Inventées mais réelles dans leur cœur, une autre sur le pont des Arts. Sous la pluie. Où Julien avait murmuré « Souviens-toi de moi. Même si je t'oublie. » Les mois suivants furent une renaissance lente. Julien, libéré de l'ambition, explora des passions enfouies, il s'inscrivit à des cours de peinture à l'atelier de Montparnasse, barbouillant des toiles abstraites de bleu et de rouge passionné. Inspiré par les yeux de Benjamin. Il écrivit même un mémoire sur la psychologie juridique, plaidant pour une justice plus humaine. Influencé par leur Odyssée. Benjamin, de son côté, décrocha une chronique dans un magazine progressiste, racontant anonymement leur histoire comme un conte moral sur l'amour queer en France, un succès qui le fit voyager. Mais toujours avec Julien à ses côtés. Leur intimité s'approfondit. Loin des feux des projecteurs. Les nuits étaient des symphonies de tendresse, Julien, plus attentif, apprenait les contours du corps de Benjamin comme une carte au trésor.
Ses caresses patientes traçant des promesses silencieuses. Tu m'as sauvé de moi-même. Murmurait-il. Son souffle chaud contre la nuque de Benjamin. Tandis que leurs corps s'entremêlaient dans une danse familière. Lente et profonde. Culminant en des vagues de plaisir partagé. Benjamin. À son tour, offrait une vulnérabilité nouvelle. Se laissant guider. Gémissant des mots d'amour en anglais matiné de français, je t'aime. Mon avocat perdu. Pourtant. Les ombres persistaient. Un soir d'automne. Lors d'une promenade dans le jardin des Tuileries. Julien s'arrêta. Le visage crispé. Un flash. Le crash. Ce n'était pas un accident. J'ai accéléré pour fuir toi. Ma obsession. Benjamin le serra fort, sentant les tremblements. Et maintenant? Julien leva les yeux. Humide, maintenant. Je choisis de vivre. Avec toi. Ils pleurèrent ensemble. Puis rirent. Scellant leur pacte d'un baiser sous les feuilles rousses. La trahison de Marc les avait unis dans la douleur. Mais aussi révélé des failles, Julien avoua des nuits solitaires avant l'accident. Où il avait fantasmé sur Benjamin via des apps anonymes. Cherchant un substitut à son désir interdit. Benjamin. À son tour, confessa avoir gardé des coupures de presse sur Julien. Non par haine, mais par une fascination masochiste. Ses aveux. Loin de briser. Les guérir. Transformant les cicatrices en tatouages d'amour. Un an jour pour jour après le verdict, Julien fut réhabilité. Le barreau. Ému par sa lettre ouverte et le soutien public, le réintégra avec les honneurs. Mais il choisit différemment, il fonda un cabinet pro bono, défendant les causes queer et les victimes d'abus de pouvoir. Pas pour la gloire, mais pour nous, dit-il à Benjamin lors de l'inauguration. Un verre de champagne à la main. Entouré d'amis nouveaux, des activistes. Des artistes. Une famille choisie. Leur voyage de noces non officiel. Mais sacré les mena en Provence. Dans la maison d'enfance de Julien. Sous les oliviers centenaires. Ils renouvelèrent leurs vœux improvisés. Nus sous la lune. Leur corps célébrant la vie dans une étreinte éternelle. Julien. Riant. Traça des cœurs dans la poussière, de faux amants à âme sœur. Benjamin. Ému. Répondit, et au-delà. Paris. Témoin de leur tourment. Devint le décor de leur quiétude. Ils adoptèrent un chat errant. Gris comme la Seine. Et promenèrent dans les marchés. Main dans la main. Défiant les normes avec une grâce nonchalante. L'amour. Ce fil ténu tissé de mensonges et de vérité. S'était mué en un lien indestructible humain. Imparfait. Profondément romantique. Et parfois. Au crépuscule. Sur le pont des Arts. Julien murmurait, merci pour les souvenirs. Faux ou vrai? Benjamin souriait, ils sont tous vrais. Maintenant. Sous les cadenas d'amour passé. Ils accrochaient le leur. Gravé simplement, Benjamin et Julien pour l'éternité. Ainsi s'achevait leur saga. Non en apothéose hollywoodienne. Mais en une harmonie française, nuancée. Émouvante. Éternellement humaine.